Yo al. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado. Tengo la vaina que todo el tiempo te ha gustado. Patilla y blanco como pa' que viva arrebatado.